Bajando a la antena. Sí, con el puro vuelo. Trabajar brígido. No se nota tanto la weá. No estoy abajo de ese. Eso es bueno que esa zona donde hay agua que se llama las mostazas y ahí están los buenos expresos de Morrillo. Como ya un poco más cuequitito hasta acá. Suéltate nomás, suéltate. Espino, sí, cheto. Uy.